ma sõidan Sky Plussi. Jooksis võõras kaistuppa. Kisu, ma ei julge, ta oli nii ehmunud. Ma otsustasin jaanuaris proovida karnivoori dieeti. Me teeme väikse hauli teile, mis me siis eile Decathlonist tõstsime ühe. Hello! Meil on siin täna käes pühapäev 4. jaanuar. Ja me lähme suusatama. Sellel nädalal teist korda juba lähen suusatama. Wow, who am I? 5. jaanuar, 4. jaanuar on jah. Nii et kui niimoodi võib juba varsti mind ju maratonil näha. Võib-olla näebki. Igal juhul ja, me oleme nüüd suuskama. No nii, kell on mingi 7 õhtul. Tulin jooksma. Olen siin Nõmme metsade vahel ja täitsa haige ikka, kui ilus siin on. Nagu kõik on nii valge, nii lumine. Käisin siin metsas just. Ma ei tea, kümneid suusatajaid. Kogu aeg hoidsin ennast teie äärde, et alla ei jääks. Oleks ise ka räigelt tahtnud suusatada. Varsti tulen siia tagasi. Ma olen mingi 7 kilti praegu sees jooksus. Hakkan tagasi liikuma. Mingi 3-4 kilti tagasi. Hei! Täna on mul käes juba kolmapäev. Ma hetkel hakkan kohe liikmissad. Mul on see aknasoojendus sees, on ju. Ma loodan, et see hääl ei ole väga häiriv siin. Igal juhul. Esmaspäev, teisipäev läksid suhteliselt töiselt. Trennis käisin ja mõlemal õhtul oli mul ka üks selline live kohtumine, on ju veebiseminar. Üks oli siis FitLabi VIP-kogukonnaga. Rääkisime visualiseerimisest, vision boardi tegemisest, on ju sellised uue aasta eesmärkidest nii-öelda natukene. Ja eile oli siis üks FitLabi avalik seminar, mis oli õhtul ja suurem seminar. Ja täna nüüd ongi jah, käes siis kolmapäev. Täna mul on rohkem ringi sõitmist, vaja käia erinevates kohtades ja ma mõtlesingi, et okei, et ma siis võtan teid täna endaga kaasa. Aga vaadake, kui ilusil, ma ei saa pöörata kaamerat ümber ja kuidas ma näitan täitsa lõpp. Ühesõnaga, nagu päike paistab, mu klaas alles sulab, aga päike paistab, lumi on maas, kõik on nagu nii valge, issugu katastroofiline, äkki ma näitan pärast kõige paremini. Ühesõnaga, nii ilus ja mõnus ilm on. Nii et jaa, selle ilmaga ma võin siin ringi kruiisida küll, kuigi tegelikult on olemas väga tihe päev. Väga palju kuidagi ringi jooksmist, hommikul olid veel mingisugused eksprompt tulid mingid asjad vaja ära teha, mis ei olnud tegelikult üldse plaanis. Aga õnneks kõik sujub loodetavasti, nii et let's go. Nii, väikest särab niimoodi sisse. Mu esimene peatus oli just DC print, kust ma mõned materjalid välja lasin. Ja ma lihtsalt teen reaalselt siia nagu kiire, reaalselt nagu väikse kiidureklaami. Kui kellelgi on vaja midagi nagu printida, siis ma väga soovitan sellist ettevõtet nagu DC print. Nad teevad nagu ülihästi, ülikiiresti, neil on ülitore inimene, kelle kaudu vähemalt mina suhtlen, ehk siis ma eeldan, et nagu kõik on ju on. Ja et hästi hea on nagu koostööd teha, hästi kiiresti saab, hästi nagu siuke kiiresti käib alati kõik vestlus. Et kohe vastatakse ja nii edasi. Ma reaalselt helistasin täna hommikul mingi 9:07, et mul on nagu mega error, kas nagu võimalik saada mõned materjalid ruttu teha ja mingi 10:30 vist tuli juba nagu kiri, et valmis. Ja ma helistamegi elupäästjad, ehk siis kui kellegi vaja midagi printida, tahab head, kiiret, kvaliteetset ja toredat veel nagu suhtlust, siis DC print. Nii, ja mu teine peatus oli Gustav Kohvik. Ehk siis meil on nüüd Gustavi ja FitLabiga koostöös tulemas välja koogid, 2 kooki isegi. Ma ei tea, kuidas see hoida. Ühesõnaga, ma näitan. Need on veel võib-olla natuke saladus, aga kohvikutes peaks need olema olemas siis juba reedest, ehk siis 9. jaanuarist, nii et kui see video juba välja läheb, siis on need olemas. Siin on, tuli see ära, ühesõnaga, kreemine mustika jogurti kook, siit natuke näha. See on ülihea, need on mega head koogid päriselt, ma olen saanud neid juba maitsta.
Need on, ma panengi siia teile. Nii, ühesõnaga need on õie Britsoni on ju tehtud, ehk siis need peavad olema head. Ja jah, ühesõnaga ja siin on ka teine, mis on toorjuustu jogurti kook siis õuna ja passioniga. See on mega hea, need on mõlemad head, aga see on nagu kuidagi minu jaoks eriti lemmik, see on nagu nii hea maistega siuke passioni õrnalt, toorjuustu, siin on mingi pähklitükikesed, et see on päriselt nagu üli hea koogikene. Ja jah, ma sain siit praegu hulgi neid ja nüüd ma hakkan neid siin natukene salaja laiali jagama. Ei tea, kas ma tohin seda öelda? Ei, vast ikka tohib, eriti kui see video juba välja läheb, siis on nagu juba näha ja teada, et need koogid lähevad ja meil hetkel kohvikutesse ja mingi aja pärast siis ka poekittidesse. Seal ei ole veel kuupäeva paigas, aga plaan on kindlasti nendega minna ka poodidesse ja sinnapoole see asi nagu liigub. Ehk siis jah, siuksed tervislikud, ülimaitsvad, päriselt ka väga maitsvad koogikesed saab varsti kohvikutest, poodidest. Saad minna sõbrannale küll koogikesega, saad enda sünnipäeval süüa tervislikku koogikest. Et päriselt, kui need varsti on saadaval, siis minge proovige ja minge kohvikutesse ja nautige mõnusat atmosfääri kohvikus süües tervislikku koogikest. Ma olen nii excited nendest. Ühesõnaga, ma lähen neid laiali jagama. Nii et, tšau! Nii, nüüd ma viisin vahepeal need koogikesed siin laiali ja nüüd ma käisin veel Tal's Kitchenis. Tal's Kitchen on ju, teeb siis selliseid valmis toite ja Tal's Kitcheniga teeme meie ka FitLabiga koostööd on ju, siin on FitLabiki sildikene ka veel ilusti. Ühesõnaga, siin on mingi kanatikka, on ju, tikka masala riisiga ja siis on võikana näiteks on ju ka riisiga ja siis meil on need mingi mul ei tulegi kohe pähe on ju, ühesõnaga meil on need erinevad mingid maitsed, mingi magusapukana on ka ja jah, ühesõnaga meil on nagu see koostöö, esiteks need on tegelikult üldse ülihead toidud, ülihea on neid poest nagu haarata, nii et jällegi väike reklaamikene, ma päriselt soovitan ja mis ma sain 2 suurt nagu kotitäit või noh, ma ei tea kui suurt, 12 pakki ühesõnaga kokku neid valmis toite ja nüüd ma pean hakkama nendega siis tegema mingeid riilikesi, mingeid videokesi, klipikesi, pildikesi ühesõnaga sotsiaalmeedia jaoks ja jah, selline see elu mul siin on ju, jagatakse aina tasuta süüa ja tuleb ainult süüa, okei, tegelikult tuleb ikkagi neist sellist väärt materjali ka luua promoks ja reklaamimiseks nii-öelda ja sotsmeedia jaoks. Aga muidu on nagu tore, suht tihti juhtub, või no mitte juhtub, aga no ongi nagu see on ka mu tööülesanne, et mul antaksegi nii-öelda neid koostööpartnerite poolt tooteid, mis meil on ja siis ma pean nendega tegema mingisugust sisu, aga see on nagu selles mõttes tore, pärast saab ise kõik asjad ära süüa ja vot, aga nüüd ma töötan siit edasi kohe trenni. Nii, ma olen nüüd trenni jõudnud, siin on meie tänane fitness challenge pult. Teeme täna paarisvõistlus või noh, paaris trenni nii-öelda koos. Ja jah, let's get started! Seda trenni ei ole teinud. Teodor paneb siin härra itaallane Eestis nädalaks või 8, ma ei tea. Algajad sirgud. Sellised need trennid meil siin on. Siin on järgmine harjutus, siin tuleb järgmine 6 harjutust. Ja jah, me lähme järgmisena peale siis naistega. Valmis? Väga hea. Nii, ma nüüd lõpetasin enda trenni ära ja ma panen see kohe klipi. Ma filmisin ennast trennis tegemas ühte sellist natuke nagu uut asju, ühesõnaga fitness challenge'is hakkab olema ka selline speed fit versioon, ehk siis sa pead nagu igat harjutust, kui päris fitness challenge'is nii-öelda, või noh, mitte päris, aga muidu on nagu 2 minutit vaja igat harjutust teha, siis siin on vaja igat harjutust teha ainult 20 kordust ja liigud juba edasi. Ehk siis ma panen siia kohe selle klipikese, kuidas see välja näeb ja see võtab aega siis ainult nagu mõned minutid.
võrreldes siis sellega, et muidu sa teed seda võistlust läbi, on ju 22 minutit. Ehk siis võib-olla siin teile vaatajatele äkki kellelgi tekib huvi näiteks, et tundub siuke põnev ala, võiks natuke proovida. See ei ole ka nagu nii keeruline, see Speedfit, et siis võib julgelt võtta ka näiteks minuga ühendust. Nii et ma panen nüüd siia selle video saate näha. Ahoi, ma hakkan praegu sööma endal lõunat, aga ma tahtsin natuke rääkida enda toitumisest, mis praegu on väga ebatavapärane. Ehk siis minu reaalne lõunasöök näebki välja lihtsalt, siin on see sea, veise, delikatessakliha ja avokaado. Ja miks selline söök? On see, et ma otsustasin jaanuaris proovida karnivoori dieeti. Kõigepealt ma ütlen ära, et ma kindlasti kuidagi ei promo seda või ei kiida seda või ei kuidagi soovita seda, vaid see on lihtsalt minu enda puhas katsetus. Ja miks ma seda katsetan, on see, et ma õpin ka toitumisnõustajaks ja meil koolis siis on ju rääkisime erinevatest dieetidest, kõik Vahemere, paleo, need ketod, on ju karnivoorid, mis iganes. Ja meil oli ka paar siis kursakaaslast nii-öelda, kes on seda karnivoori enne teinud ja nad jagasid natuke enda kogemust ja kõike. Ja siis mul nagu tekkis see tunne, et tegelikult nagu põnev, et mul tekkis, nagu öeldakse, sportlik huvi, on ju, et mis tunne siis tegelikult on, et kuidas see mind mõjutab, kuidas see mu keha mõjutab, kuidas see mind mõjutab võib-olla väliselt, kuidas see mu enesetunnet, kas või ma ei tea, meeleolu, minu energiataset, minu und, on ju, et mis muutused nagu päriselt siis hakkavad minust toimuma. Ehk siis see eesmärk ongi ka selle nii-öelda dieedil see, et meie keha läheks ketoosi, mis tähendab seda, et me enam nii-öelda energiat ei saa siis sellest on ju glükoosist ja nendest süsivesikutest, mis siis muidu on see tavaline energiaallikas on ju, vaid me hakkame siis nii-öelda seda energiat hakatakse rasvast saama, sest karnivoorsi dieedi puhul on rasvade osakaal siis vähemalt 70% toidukorrast, ehk siis väga palju rasva, väga rasvased toidud. Ja mina siis nüüd hakkasin seda kuidagi katsetama, proovima lihtsalt puhtast huvist mingi perioodi, et lihtsalt kuidagi olla ka võib-olla teadlikum, kuidas need erinevad dieedid võib-olla mõjuvad ja lihtsalt kuidagi pakkus see huvi. Mis ma tahtsin selle toidu kohta veel öelda, on see, et tegelikult avokaado ei ole karnivoori dieedi osa, aga see põhimõtteliselt ongi ainukene asi, mida ma söön vahepeal, siis mis tegelikult ei ole nagu karnivoori oma. Et muidu põhimõtteliselt mu toit koosnebki praegu lihtsalt liha, juust, või ja muna. Ja ma sööngi neid 4 asja hommikust õhtuni ja muidugi ma panen kõik kirja, ma jälgin ilusti ikkagi et mul tuleks nende rasvad seal ilusti täis ja mul on ka kalorus paigas, mida ma söön, sest selle rasvaga ka on ju see, sa ei suuda nagu elus hoomatagi seda tegelikult on ju, et kui palju sa sisse neid kaloreid sööd. Aga avokaado kuigi avokaado tegelikult on ka põhimõtteliselt ikkagi puhas rasv, seal on hästi natukene ka on ju süsikaid valke, aga neid on reaalselt mingi 1-2 grammi selle 100 grammi kohta. Ja enamasti ta ikkagi on rasv, et võib-olla see ka siin selline huvitav
mitte huvitav, aga noh, võib-olla paljud avokaadot kuidagi panevad nagu sinna nende köögiviljade hulka või noh, arvad, et nad on võib-olla sarnase koostisega. Et ta kindlasti ei ole nagu mingisugused tavalised köögiviljad, juurviljad on, et ta ikkagi on tegelikult põhimõtteliselt puhas nagu, mitte päris puhas, aga ikkagi rasvaallikas täielikult. Ja jah, sellised mu söögid on, hommikuti on kogu aeg muna ja peekon ja siis on hakkliha ja jälle peekon ja siis on nagu jah, ühesõnaga erinevaid lihasid. Ma panen siia väikse klipikese ka, kus on näha mingid lihad, mis me siin kokku ossime ja juustu läheb ka erinevaid, et nagu saada mingit vaheldust, siis nagu juust on suht see päästerõngas, et ta ei ole ka nii rasvane, kui teda värskelt süüa on ja mitte kuidagi ei prae seda just ära, nii et see on nagu minu see kuidagi võib-olla päästerõngas, et natukenegi vaheldust tuua, sest muidu on ikkagi natuke siuke üksluine see asi. Aga ma jagan kunagi hiljem ka rohkem selle kohta nii-öelda tagasisidet, kuidas see siis on mind mõjutanud, mida ma sellest arvan, kuidas ma ennast tunnen ja nii edasi. Praegu ma hakkan nüüd sööma. Nii et jah. Bye! Nii, siin on meie esimene liha, hunniku ost, sealiha, kuljas, mingi veise, seak, liha, peekonilõigud, kanafilee, hakkliha, juust on ka lubatud, peekonit mingi hunnikuga ja veel mingid minuti pifid sea pälisfileest. Nii et hakkame liha sööma. No nii, minu 2 toidukorda siis 500 grammi hakkliha, veise, sea, hakkliha segu ja kumusmuna lihtsalt segamini. Läheb pooleks ja ongi valmis. Maitsainet ka sinu. Maitsainet tuleb mängida, et seda vähe ahvatlevamast teha. Ja muidu täitsa talutab. Hästi, no nii, suveks kannprinki. Punni. Jõuad. Karvasid jalad. Aga muidu tubli. Punni. Vaikselt midagi siiski kasvab. Ja lõpetuseks väike kõhuke. Ja that's it. Leg done. Täitsa lõpus me tegime ukse lahti, eks ma hommikul ära minema ja meil jooksis võõras kass tuppa. Kisu, ma ei julge, ta oli nii ehmunud. Ta oli nii kiiresti jooksis. Kisu, kus ta on? Voodi allaki. Ma ei tea, kuskil peidus. Oh my god, meil on reaalselt võõras kass toas, me peame ära minema. Kas sa kuulsid koridoris kedagi või? Jaa, keegi käis. Aga küsi, kas sa otsid oma kassi? Kisu! Ise ma kardan reaalselt, ta oli nii kuidagi äksi täis. Kss. Kisu! Kuulete? Näed, Kisu, hall Kisu, tule, tule uksest või? Kisu, tule! Kuidas ma lähen kodust ära? Mis ta rääkis? Ma ütles, et kus on politsei? Politsei? Näeb, ta tuleb, oota, mine eest. Sa oled nii hirmus. Kisu, tule välja. Ta näeb, et see võõras koht, ma arvan. Kisu. Tulegi on see nii hirmus suur. Oota, mida jälle? Kisu. Mida ma teen võõra kassiga täitsa lõpp? Kisu. Hello. Pärast seda hommikust kassiseiklust, mida ma just siin jagasin. Nii uskumatu oli see, kuidas meil lihtsalt lambist kass hüppas tuppa, see oli nii haige. See oli nii hirmus, ma tegin ukse lahti, nagu koridoris oli täielik pimedus.
ja siis see nagu üleni hall kass pani nagu sprindiga tuppa, ma mõtlesin ennast mingi Jaagor oli, see oli nii kiire, nii hakkasin karjuma lihtsalt seal koridoris, kammiga sõitsin. siis naaber ütles mulle, ma ei viitsi, kutsub politsei, ei tunnista taamast. Õnneks täpselt seal video lõpus tuli omanik ikkagi järele, võttis ta ära ja nagu korras. Muidu ma mõtlesin, nagu me peame kodust ära, me teeme nagu selle kassiga. Isa oli lihtsalt ette, et kass juuksed on. Aga nii et väga siuke huvitav seiklus ja hommikusse. Aga no lõpuks pigem nagu naljakas, mis seal ikka nagu, ma ei tea, things happen või. Aga igal juhul nüüd praegu tegelikult sõidan Sky Plussi, mitte üldse ise midagi sinna tarka tegema, aga ma rääkisin siin nendest koogikestest, nii et mul on siin need koogikesed ja kuna meil on praegu FitLabis siis Sky Plussi hommikuprogrammis mäng ka käimas see nädal, siis ma lähen viin ka siis neile hommikuprogrammi saatejuhtidele kooki. Nad saavad ka maitsta meie ja Gustavi koostöös tehtud neid koogikesi. Nii et yes, kell on 7 alles, tänane hommik algab nii. Nimi on Kõik mängu, nii et hea kuulaja, siit võib tulla sinu uus lemmik, võta see endaga nädalavahetusse kaasa ja palun nüüd keera tulevaks. Kaardi äärel enda pelumängu lauale kaart, mõlen jälle mängu põrgus, mis on see. Tere hommikust, täna on laupäev. Ma käisin just pesus, nagu näha, mul juuksed alles määri on, teen endale hommikusööki siin, muna ja peekonit. Ja ma võtan teid täna oma plaanidega kaasa, mul on täna selline lõõgastav, relaxing, vähemalt päeva esimene pool. Lähen massaaži, ees ma lähen spaasse, võtan vanaema endaga kaasa, nii et meil on siuke kvaliteet aeg. Nii et jah. Ma hakkan sööma kohe varsti. Nii, ma jõudsin nüüd massaaži ette juurde, ühesõnaga, aga nagu mida tormi õues on reaalselt, okei, nagu siit jällegi ei näe ja ma ei saa seda kaamerat keerata, on ju. Ühesõnaga, aga nagu räiget tuiskab ja lund lendab, ma tulin nagu kodu uksest välja. Esimese asjana lihtsalt nagu, ma tundsin nagu lumi oli mu pükste all juba, nagu alt kuidagi. Ühesõnaga lihtsalt räme mingi tuul lendab või see tuul lumi lihtsalt lendab ringi. Aga noh, mis seal ikka? Pole hullu, ma saan massaaži. Ja miks ma just siin käisin massaažis on see, et tegelikult see on ülihea nagu siuke nipp võib-olla, kes tahavad massaažis käia, aga näiteks ei taha ka üli palju maksta, on ju, ja kelle jaoks seal on nagu oluline, et oleks mingi mega spetsiifiline või mega nagu teadja või mingi jõhkra kogemuse või nagu selles mõttes mingi väga professionaalne nii-öelda see massöör on ju. Ja siin selles rakenduslikus massaažiteraapia kolledžis saab nagu palju või noh, väga hea hinnaga esiteks ja jumala nagu mõnus on tegelikult. Ma olen 2 korda siin käinud. Ma olen 1 korra käinud siin spordimassaažis, mis oli ka kusjuures väga mõnus, aga noh, spordimassaaž ikkagi mul on selline spetsiifilisem asi ja seal ma ikkagi käin, seda ma käin ikkagi oma ühe massööri juures endiselt edasi tegemas, et see jääb nii, aga täna ma käisin klassikalises massaažis ja see oli nagu väga mõnus, lihtsalt veits mudivad sind. Ma tegelikult, mul oli Stebis see raha ja siis ma vaatasin, et seal oli olemas nagu selle kinkekaart ka ja siis ma sealt ostsin selle ja ma olen nagu ümar rahul, pluss sa saad tegelikult nagu aidata siis nendel õpilastel ka praktiseerida. Siin on tegelikult nagu sa saad valida, et kas sa lähed päris õpilase juurde, noorem massööri juurde või siis juba nagu lihtsalt massööri juurde vist. Ja siin on väga palju neid erinevaid massaaže ka. Ja mina täna käisin noorem massööri juures ja tund aega oli, ta tegi mul isegi tegelikult tund 10 ja ma maksin sellest 30 eurot. Ja see oli nagu väga mõnus, selles mõttes see ei olnud jah mingi mega tugev ja mingi mega asi, on ju. Noh, klassikaline vist ei peagi olema, aga selles mõttes see oli nagu siuke üli mõnus, lihtsalt relaxisid seal ja nagu nii tore nagu noormees oli ka, sest oli ka pärast mingi, et kuidas meeldis, mida ma saaksin tegelikult veel paremini teha, et võib-olla sa oskad mulle nagu soovitada või aidata või noh, nagu jaga kommentaare, et hästi nagu siuke tore oli ja ma ei tea, mulle täiega meeldis, ehk siis
kui sa tahad, et keegi sind veits muidiks, jah, see ei ole ilmselgelt mingi mega spaalik või mega sihuke esteetiline nagu mingi luksuskoht on ju, sest see on nagu ikkagi kool, need on tegelikult mingid kooliruumid, aga sa saad nagu väga normaalse hinnaga ikkagi lasta ennast nii-öelda läbi mudida. Nii et sihuke väike soovitusakene siia. Näete, ma käisin siin massaažis, rakenduslik massaaži ja teraapia kolledž. Me käisime siis ringspaas täna, väga mõnus. See on vanema, mul seal kammib oma juukseid. Nii mõnus oli käia saunades, lõõgastuste chillidel, lihtsalt sihuke mõnus laupäevane tegevus. Hello! Me käisime siin eile, ehk siis laupäeval. Mõtlesime, et lähme vaatame Decathloni, meil oli paar mõtet võib-olla, mida oleks tarvis. Ja siis me ostsime paar asja. Nii et me teeme väikse hauli teile, mis me siis eile Decathlonist ostsime ja ühe asja siis ostsime veel, mida meile Decathlonist ei saanud. Tahad alustada? Mida siis harrastussportlased ostsid selle? Ente pudipadi enne äkki. Pudipadi enne, jah. Nii. 1,8 liitrine kanister. Mul kunagi olid need. Tegin siia oma panin oma vitamiinid siia sisse, mis ma päevas ära joon. Ja see on siuke peaaegu tervepäevane kogus vett ka. Natuke tuleb veel juua, et siis kogu aeg töö kõrvalt teha ja. See on 1,8 isegi ju? Ütlesin 1,8. Joongi seda vitamiinid sisse ja siis on hea olla. Mul läksid eelmised 2, mis olid, läksid katki ja mul mingi pool aastat ei ole olnud ja leidsin ja ostsin ära. Ja nüüd paned vitamiinid sisse ja siis saad seda juua ja siis on hea. Ütlesin ikka, et panen vitamiinid sisse. Ja vaatad ikka vitamiinid paned sisse ja siis sa vist öelnudki vitamiinid, et panen sisse. Ja see on suur pudel, niimoodi väga hea, see on peaaegu terve päeva vesi saad juua. Tavai, aitab nüüd. Ja vitamiinid ikkagi ka vaata, et okei. Ühesõnaga, ma ostsin sokke. Ma tahtsin täiega siukseid kõrgeid sokke uusi ja mis oleks nagu hästi nõks, mingi paksem, sest et talvel on hea nagu sporti teha siukse sokiga õues siis, on ju. Nii et jah, siin on sokikesed ja siis ma tahtsin täiega kindlad ka, sest kui me käisime siin suusatamas, siis täpselt suusasaabast alla on ka need sokid ülihead ja kindlad ka, kui ma käisin. Siis mul olid siuksed veits kehvad kindlad, nad said veits märjaks, külmaks, siis ma tahtsin nagu siukseid sõrmikuid, aga mis hoiaksid sooja, nii et ma ostsin endale siuksed sõrmikud. Nii, mina ostsin suusatamise ja jooksmise jaoks. Eks mul tegelikult on ka neid aina, aga leidsin midagi parema. Mõnus kaelasall, hästi pikk, hästi kõrge. Ja siuke punn pähe. Muidu on nagu teistsugust mütsid, aga see on nagu lähedal, niimoodi lasen. Alright. Nii, lähme nüüd siia. No jah. Ja siis... Kus me võib minna? Seal on kasju. Toodad selle ka. Decathlonist olitsin selle ka. Massaažkitt. Rull. Rullil on kogu aeg trennis ja alati olen unistanud, et kodus võiks ka rull olla, nüüd on kodus ka rull. Ja miks ta kitt on siis nagu see pall oli ka kaasas, millega saab omakorda mudida ennast. See on talla alla, ma arvan ka saab vaata. No talla alla. Muidugi talla all ja vaata jalad ja talla teeb ka, kes paned selle rulli alla, siis lased niimoodi. Ei, ma kindlasti ei tee. Muidugi. Nii, sa võid ise teha. Ja siuke asi ka. Pole kuna kasutanud, aga mega töötab. See mitu mul peab. Ei no, see on õigelt jah. Anna. Siuke asi. Nagu saad nagu ise vajutada, kui kavasti tahad. Okei, see on hea selles mõttes rullid. Kindlasti on parem, kui palli talla alla panna. Pall talla on väga okei. Aga ühel juhul. Siis juhtus ka selline asi, et me jalutasime seal Decathlonis. Ja siis Ken avastas sealt ühed tossud. Ja need tossud on jooksutossud. Sellised.
ja täiesti juhuslikult kinkisin ma isale jõuludeks täpselt samasugused. Ja me teamegi, kuna isa on ju tegi eeltööd, et mis on hea toss, siis teame, et see on väga hea toss. Väga hea olema. Ja siis ühesõnaga siis Ken nägi neid seal poes. Need on nagu imekerged. See on nagu ei kujuta ette ka, kui kerge see on. See on nagu nii kerge lihtsalt. Ja siis ta mõtles, et okei, et ostab siis ka need tossud äkki. Et need on ülihead tossud ja täpselt sama värvi ka, nagu neid tegelikult on erinevaid värve, aga ma ostsin isale ka täpselt sama värvi. Ja nüüd oli sama värvi ja siis ma poes nagu mul hakkas veits kripeldama. Et äkki peaks ka mingi jooksutossu endale siis ostma, sest nagu tegelikult kevadeks oleks ikkagi vaja head uut jooksutossu. Ja siis ma natuke nagu seal küll mõtlesin, et ma ei tea, aga nendega ma koju igal juhul tulin. Ja meil on samasugused jooksutossud, mis on esiteks ülilahe. Ja kolmandaks on naljakas see ka, et nagu mu isal on ka samasugused. Need on räigelt mugavad nagu ma ei tea, ma isegi ei julge nendega jooksu minna. Nii et nüüd siin on kohe nimelt siis pool maraton läheb nendega või? Ja kindlalt. See oli pool maraton investeering. Ega see pool maraton oli popsil mul ka siukene. Noh. Jõulude all lõimendame käed ka, et lähme koos. Võite? Ühesõnaga ja kuna popsile sain ka kingitud, siis nüüd ei ole enam pääse, nüüd lähevad 3 need tossud. Mina ei ole tegelikult midagi lubanud, ma igaks üks mis sa kogu aeg, mina tegelikult ma ei ole lubanud. Ma tahaks minna, aga ma pole lubanud ja ma ei pea minema tegelikult. Ja ma hoian nagu seal piiri peal ennast. Küll sa lähed. Aga igal juhul, nüüd on meil kõigil samasugused tossud. Nii et väga hea saak. Ja siis tegelikult me läksime sinna Decathloni üldse nagu suusasaapaid otsima ja need oli ainuke asi, mis me ei saanud. Ja täna pühapäeval siis võtsime Hawaii Expressi, mis oli lahti. Ainuke pood, siis ostsin suusasaapad ka endale. Jälle väike harrastussportlase suusasaapad. Meil jumala joppas tegelikult, me täiesti nagu suvaliselt sõitsime lihtsalt Rocca poole ja siis seal kõrval nagu tee ääres Paldiski maanteel on see Hawaii Express. Ja eile Decathlonis ei olnud suurest täna ja Ken oli vaatatud, kõik poed on kinni ja siis sõitsime mööda ja siis vaatasime, okei, see on lahti veel mingi täpselt 9 minutit või 15.51 oli kell 16.00 läheb kinni, ruttu ümber pöörd poodi ja täpselt olid olemas mingid ja tutikas. Tutika lõhe. Ja siis ostsime, või noh, mis ostsime ikkagi kindlasti. Homme, ülehomme peaks suusaka saama ja siis tuleb üle suusatamas. Siis läheb suusatamas. Ega nüüd ei ole üldse, nüüd on juba sellised suusavarastused, jooksuvarastused kokku ostetud, et see tuleb selline spordiaast. Noh, vaata. Nii et jah, ega rohkem meil olnudki. Selline väikene sporditarvete haulikene meie poolt. See on varem vlogi lõpp ka. Jah, see on vlogi lõpp ka, that's it. Aitäh vlogi vaatamast. Siin vlogis oli väga palju lihtsalt nagu pläku, jutu. Ma proovin edaspidi rohkem näidata midagi. Vait olla rohkem. Ei, seda ei juhtu mitte kunagi. Aga lihtsalt, et näidata nagu natuke rohkem elu, mitte lihtsalt pläku. Aga ma unustan tihti ära, aga ma proovin end parandada. Aga sellega on kõik, nii et bye! Näeme järgmine nädal, tšau!